Ich habe noch einen Song für euch. Ist noch nicht wirklich ein Song, mehr etwas, was ich gerade schreibe. Ich bin vor einer Woche umgezogen und habe angefangen zu studieren. Und der Song handelt so ein bisschen vom Prozess davon, wegzugehen. Mal sehen, wie es läuft. Wie gesagt, noch nicht fertig. In the light of day, I'll be waiting, standing tall on my tippy toes, as the dust settled now. 'Cause I'll have moved to Berlin and left it again, all without talking to you. Falling in love for the very first time, all without talking to you. What if this goes on forever and you never get to see me at 21? I've been waiting for forgiveness to come as the dust settled now. Oh, I used to wonder if you stood at the shore as a boy, so often that the salt water crept in through your lungs and colored your eyes silver green, just like mine, just like mine. Oh, I'd have moved to Berlin and left it again, all without talking to you. Falling in love for the very first time, all without talking to you. What if this goes on forever and you never get to see who I was at 21? I've been waiting for forgiveness to come as the dust settled now. And I know you think I get along without you very well. That the best thing you could give me is space. But all I've ever wanted was you. And I'd have moved to Berlin and left it again, all without talking to you. Oh, I left falling in love for the very first time, all without talking to you. What if this goes on forever and you never get to see who I was at 21, 22, and 23? I've been waiting for forgiveness to come as the dust settled now. Vielen Dank, ich bin fast mal durch. Viel Spaß noch. Ach Leute, ihr seid so tapfer, wie ihr heute hier im Nieselregen trotzt. Teilweise schon seit Stunden. Einige Gesichter sehe ich hier den ganzen Tag schon. Schön, dass ihr immer noch da seid oder wieder da seid. Applaus mal für euch selber, dass ihr so gut durchhaltet hier. Wir sind am letzten Tag des Reeperbahn-Festivals und auch auf der Zielgeraden hier in unserem Enjoy Reeper-Bus, haben aber noch ein paar tolle Künstlerinnen und Künstler und die Künstlerin, die jetzt schon neben mir steht, ist
eine, die sich traut, über Themen zu singen, Musik zu machen, über die andere nicht mal mit ihren besten Freunden sprechen würden. Das sind teilweise so heftige Themen. Ihr werdet aber gleich selber hören. Freuen uns sehr, dass ihr da ist. Hier ist für euch Kings Elliot. Dankeschön. Hallo. That you stayed when you left. I gave myself so far from ground, knowing there's no safe way down. Thought it was gonna be different this time, so why am I falling? You promised me I would stay high. I had all that I want, felt the warmth of the sun. Now it's gone, gone like the hope you would stay. Now I know I was wrong, I was wrong. Never thought you'd run, but you're gone, gone like the hope you would stay. Gone like the hope you would stay. Grass that was green as dust in the river. Now I was scared, now I'm numb. I still believe the eyes in the mirror won't really care if I'm gone. I get myself so far from ground, knowing there's no safe way down. Thought it was gonna be different this time, so why am I falling? I promised you I would stay high. I had all that I want, felt the warmth of the sun. Now it's gone, gone like the hope you would stay. Now I know I was wrong, I was wrong. Never thought you'd run, but you're gone, gone like the hope you would stay. Gone like the hope you would stay. Thought it was gonna be different this time, so why am I falling? You promised me I would stay high. I had all that I want, felt the warmth of the sun. Now it's gone, gone like the hope you would stay. Now I know I was wrong, I was wrong. Never thought you'd run, but you're gone, gone like the hope you would stay. Gone like the hope you would stay. I am gonna sleep my way through the winter while in my mind you're still there. Vielen Dank. Kings Elliot, vielen, vielen Dank. Und das angeschlagen. Bitte nochmal einen doppelt so lauten Applaus. Wunderschön. Vielen Dank. Dankeschön für den letzten Song. Hat mir die Tränen in die Augen getrieben. Dankeschön. Ja, war ganz schwierig jetzt zu singen so. Weil ich weiß, wo er herkommt. Vielen Dank, vielen Dank. Das bedeutet mir sehr viel. Du bist in der Schweiz aufgewachsen. Irgendwann hast du aber den Step nach London gemacht. Genau. Warum? War das in der Zeit? Ja, ich habe halt mich nach Freiheit gesehnt und irgendwie musste ich so
das Loslassen, wo ich aufgewachsen bin, wo meine Wurzeln waren, irgendwie mich von dem entfernen, dieser Fassade, die ich irgendwie so hochhalten musste. Und ich habe mich halt nie getraut, so offen über meine psychische Gesundheit zu sprechen und die Dinge, die mich beschäftigen und meine inneren Dämonen und so. Und irgendwann, ja, und ich glaube, als ich dann weggezogen bin, habe ich dann diesen ganzen Mut bekommen, um mich selber wirklich zu bekommen und um mich selber zu sein. Und ja, hier sind wir nun. Das heißt, wie sehr hilft dir die Musik, um mit diesen Themen klarzukommen, das zu verarbeiten? Wie wichtig ist die Musik da? Extrem wichtig. Das ist mein Nummer 1 Heilmittel. Das ist so das Hauptding, das ich benutze, um damit umzugehen. Jetzt hast du diese EP ja vor kurzem erst veröffentlicht. Gibt es trotzdem schon neue Pläne? Wie geht's weiter bei dir? Ja, also jetzt bin ich ja gerade von der Tour zurückgekommen von Amerika mit Imagine Dragons. Das war krass. Also jetzt irgendwie habe ich die nächsten 3 Wochen einfach mal Songwriting und ein paar Konzerte noch. Und dann geht es auf eine Europatournee, also ein paar Tournees mit anderen Künstlern und so und Songwriting und ja, also, ja, ganz Und du spielst auch heute noch, ja. auch angeschlagen im... Also wenn es die Stimme noch verkraftet. Wir hoffen es Mal im sehen. Hagen drüben Ja. 2120, Ja. wenn ihr sie nochmal sehen wollt. Ja. Perfekt. Wir hoffen, dass es gut geht. Drückt die Danke. Daumen. Kings Elliot, vielen Dank. Vielen Dank, danke.